의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 큰 의미가 있. Please invite us out here. Bless you. Bless you. 그렇게 근데 그렇게 못했다는 게 뭐 한 거야? 아이고, sorry. 많이 저희들 보면서 저희 생각을 많이 해주시니까. Go to a magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma. We get. And the. 오른쪽. 예뻐진 호비도 Hers is so short. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.